Salam sejahtera bagi kita semua. Baku dapa lagi torang di acara Baku Kase Kuat Iman dengan edisi bahasa Manado. Sebelum kita membaca dan menghayati bacaan Alkitab ini, mari torang berdoa minta tolong kepada Tuhan. Mari berdoa. Ya Tuhan Yesus, kami bersyukur di hari ini karna torang bole baku dapa lagi di program Baku Kase Kuat Iman. Kami mohon kepada-Mu, Tuhan, supaya Tuhan juga yang akan menolong kami untuk boleh membaca, bahkan belajar dari firman Tuhan. Layakkan kami dari segala keterbatasan kami. Terima kasih, Tuhan, ini permohonan kami. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Bapak, Ibu, bahkan seluruh pendengar yang ada, yang sempat mendengar suara Baku Kase Kuat Iman ini, mari torang belajar dari bacaan Alkitab, Wahyu 2 ayat 8 sampai 11. Wahyu 2 ayat 8 sampai 11, depe bunyi bagini. Anak Manusia pe pesan for jemaat di Smirna. Anak Manusia bilang lei, "Yohanes, tulis akang lei for malaekat yang da jaga tu jemaat di Smirna. Ngana tulis bagini, ini kata-kata dari Kita, tu yang pertama dan yang akhir. Kita ini so perna mati, mar so hidop ulang. Kita tau ngoni pe hidop siksa deng lei miskin. Mar sebenarnya ngoni itu kaya di mata Tuhan. Kita tau lei tu orang-orang Yahudi da fitna pa ngoni, beking tu hal-hal besae. Tu orang-orang Yahudi ini mangaku kalu dorang Tuhan Allah pe orang yang Dia da pili. Padahal dorang itu yang ja basemba pa setang pe bos. Ngoni jang tako deng tu siksa yang ngoni musti mo rasa. Tarukira jo bae-bae. Nanti beberapa orang dari pa ngoni, lantaran dorang pe percaya pa Kita, mo dapa cobaan dari setang pe bos. Tu cobaan itu bagini, ngoni mo dapa maso ka bui, kong dapa siksa di sana selama 10 hari. Mar, biar lei ngoni dapa siksa sampe mo mati, ngoni musti tetap percaya pa Kita. Kalu ngoni tetap percaya, Kita mo kase pa ngoni tu hidop kekal. Itu sama deng ngoni dapa mahkota tu tanda ngoni so menang. Sapa ada talinga, lebe bae dia badengar jo apa tu Tuhan Allah pe Roh ada kase tau pa jemaat-jemaat. Sapa yang menang dari tu kuasa jaha, dia itu pasti nyanda mo trima tu hukuman di neraka, tu ja bilang mati kadua kali. Nah, itu bacaan yang akan torang mo hayati hari ini dengan tema Setia Hingga Akhir dalam Keyakinan. Om, tante, deng sapa pun yang ada bauni deng badengar program ini, mari torang blajar itu Tuhan pe firman yang ada tulis di Wahyu 2 ayat 8 sampai 11. Ini kitab Wahyu yang Tuhan ada kase, Dia ada tunjung pa Yohanes. Yohanes dapat penglihatan dari Tuhan Yesus for mo kase trus pa tuju jemaat yang ada di Asia Kecil. Soalnya dorang kasiang ada alami tu hidop siksa lantaran itu kaisar Romawi ada prenta pa dorang supaya taat pa kaisar, kong semba itu kaisar pe tuhan. Kalu dorang da iko akang, de pe anak bua mo siksa pa dorang. Lantaran itu, kong Yohanes kase tunjung itu Tuhan pe bae. Tuhan yang mo kase tenang dorang pe hati. Tuhan itu so dari dulu ada, skarang lei Dia ada, bahkan di taun yang akan datang pun Dia pasti ada. Salah satu jemaat yang Yohanes ada dapat penglihatan adalah jemaat di Smirna. Ini kota Smirna adalah kota yang paling gaga skali. Dia paling gaga di Asia Kecil. De pe bangunan, de pe jalan, samua bagus-bagus. Apalagi tu jalan mo pigi di kuil Zeus yang berakhir di kuil Sibela. Di sana dorang kase lingkar itu jalan dengan jalan emas. Bukan main dorang pe tampa penyembahan. Penyembahan dewa itu dorang beking gaga skali. Di sana juga dorang bangun kuil Kaisar Tiberius. Karna waktu itu, Tiberiuslah yang menjadi kaisar di Romawi. Nah, sama nitu, jemaat di Smirna merasa tersiksa. Pemerintah paksa pa dorang untuk menyembah Kaisar Tiberius. Tapi dorang malawang. Itulah derita jemaat Smirna. Kalu dorang nimau, dorang disiksa. Kong dorang pe harta benda samua dorang rampas. Akhirnya dorang hidup menderita kong sangat miskin. Sudara-sudara, jemaat di Smirna ada alami itu penderitaan sangat hebat. So itu Tuhan Yesus datang hibur pa dorang. Tuhan Yesus nda pernah mo kase tinggal itu umat yang ada alami penderitaan. Karna itu Tuhan bilang, "Kita tau ngoni pe hidop siksa. Kita tau ngoni pe hidop miskin. Mar sebenarnya ngoni itu kaya di mata Tuhan." Biar dorang miskin, miskin harta, mar dorang kaya iman. Jadi, jang tako itu siksa yang ngoni ada rasa. Karna Tuhan yang mo kase hidop kekal, deng mo kase mahkota tanda kemenangan. Sudaraku, torang pe hidop skarang memang nyanda gampang. Kalu torang mo beking itu Tuhan pe mau, banyak orang yang nyanda suka pa torang. Kalu torang mo ajak untuk mo hidop deng Tuhan, dorang cuma mo sosere akang pa torang, ataupun dorang mo lawang pa torang supaya torang jadi jaha sama deng dorang. Jadi pada akhirnya, torang lei jadi taiko arus, supaya nyanda mo siksa iko deng Tuhan, iko pa dorang supaya nyanda tersiksa. Kalu torang bole mo tegor, torang masa bodo, biar jo pa dorang, mana-mana jo pa dorang. Ini no tu tantangan pa torang orang Kristen. Tuhan bilang, "Biar lei ngoni so siksa, ngoni musti yakin, kong tetap setia pa Tuhan." Lantaran Tuhan so sangat setia pa torang. Mulai dari Dia alami itu penderitaan, kong sampe Dia dorang kase salib, bahkan juga Dia mati. Tapi Tuhan nyanda beking siksa pa torang ato pa manusia yang beking siksa pa Dia. Dia iko akang itu penderitaan. Dia nyanda mo lawang pa dorang, karna Dia musti kase trus itu rencana penyelamatan yang sudah direncanakan untuk mo kase slamat manusia yang penuh dengan dosa. Coba torang bayangkan, kalu torang pe hidop dengan pasangan, apakah masih pacaran atau so kaweng, kong torang nyanda setia. Kalu torang yang sayang skali pa torang pe pasangan, kong dia so balaeng, kong dia lagi nyanda setia. Buka main, torang pe saki hati nyanda dapat mo gambarkan. Torang jo masing-masing yang barasa kalu bagimana. Bagitu no itu Tuhan yang Dia ada rasa kalu torang pe hidop yang so nyanda setia ato dengar pa Tuhan. Kalu torang masa bodo ato so mana-mana jo torang, lantaran torang nimau mo siksa hidop, sama deng so nyanda yakin pa Tuhan. Sudaraku, mari jo torang belajar hidop setia. Kalu torang bilang setia pa Tuhan, berarti torang pun belajar setia dalam segala hal. Kalu torang so trima tugas, apakah itu tugas dalam keluarga, di tenga jemaat, ataupun di tenga masyarakat, torang musti beking sampe klar itu torang pe tugas. Jangan lantaran ada orang ganggu, torang so nyanda kase trus. Torang so rasa siksa karna itu gangguan macam-macam. Jadi torang mulai dalam keluarga pa torang masing-masing. Setia pa torang pe pasangan, sama deng torang ada bajanji waktu torang mulai hidop bersama. Walaupun banyak tantangan yang baganggu pa torang pe keluarga, supaya itu setia torang bole beking di mana pun torang pigi deng torang tinggal. Sudaraku, jamaat di Smirna, biar Kaisar pe anak bua so beking siksa pa dorang, dorang nimau mo iko akang itu Kaisar ada prenta pa dorang, tetapi dorang tetap bertahan setia pa Tuhan. Karna itu, Tuhan sayang skali pa dorang. Dia siapkan dorang untuk merasakan kehidupan yang kekal bersama Tuhan. Itu pun yang torang rindukan. Karna itu, mari torang baku kase kuat iman, supaya torang tetap bertahan setia hingga ke tamat bersama dengan Dia yang cinta pa torang. Tuhan Yesus berkati torang samua. Amin. Mari torang berdoa. Tuhan Yesus, kami berterima kasih karna saat ini torang bole lagi belajar dari Tuhan pe firman. Kami mohon kepada-Mu, Tuhan, jaga akang pa torang, kase kuat pa torang, supaya torang tetap bertahan dalam berbagai-bagai cobaan apa pun itu. Biarkan torang hidop setia di mana pun torang pigi dan berada. Torang setia pa Tuhan, torang setia pa torang pe keluarga, torang setia pa jemaat, bahkan torang setia di tenga masyarakat. Karna itu, ya Tuhan, ajarlah kami agar kami tetap setia untuk belajar dari firman Tuhan, untuk mo kase inga pa torang siang dan malam, untuk tetap belajar dari apa yang Tuhan ajarkan pa torang, supaya torang benar-benar menjadi pengikut Tuhan yang butul-butul setia. Kami berdoa juga untuk kehidupan kami sebagai gereja-Mu, di mana pun gereja-Mu berada. Tolonglah kami semua, Tuhan, kuatkan jemaat-Mu dalam keadaan apa pun juga. Bertahan dalam berbagai cobaan, sehingga gereja-Mu akan tetap berdiri teguh dan iman kami tetap utuh dalam menjalankan tanggung jawab yang Tuhan ada kase pa torang. Tolong kami, Tuhan, untuk hidup sesuai dengan Tuhan ada prenta. Demikian juga bagi torang pe pemerintah. Tuhan ada utus pa dorang untuk mo jaga itu hidup masyarakat yang aman. Pakailah dorang, Tuhan, untuk tetap setia pa Tuhan, supaya dorang pun bole memberikan yang paling bagus, yang terbaik dalam tugas yang dorang lakukan. Terima kasih, Tuhan. Kami berdoa juga untuk gereja-Mu yang ada di tanah Totabuan, yaitu Gereja Masehi Injili Bolam Ngondo. Kiranya torang tetap berada dalam satu iman, tetap teguh dalam berbagai tanggung jawab yang Tuhan percayakan pa torang samua. Berkati setiap program yang torang beking, biarlah program demi program yang torang lakukan, semua itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Terpuji nama Tuhan, ini doa kami, kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Terima Tuhan pe berkat. Kasih, sukacita, damai sejahtera dari Allah Bapa Tuhan kita, kiranya akan terus menyertai torang samua. Amin. Demikian program Baku Kase Kuat Iman di edisi bahasa Manado. Sampai jumpa lagi di edisi mendatang. Shalom.